Oh, lado lah elok, ha. Ah, lado lah, abih, abih buah. Tapi mudo lah. Alah! Oi! Halo! Ado lado ni? Ado, Bos. Ado lado ka apo, ha? Sapo lah? Sarara saton. Saton? Tu nan masak tu, ado lah, tuo banyak, ah. Ado bapo sakilo? Sakilo. Kini mahal. Kalau bali di, yo, dek lah bali di Polak, oh, dak 60 ah. Ai. Ah. Ai, lado yang dijua lah. Awak panjualan awak di Lahan Panjang, ah. 12,5 yo dah. Di Lahan Panjang, Lahan Panjang, ah, itu banyak lado dak? Tanam-tanaman ko. Dak kini lobak banyak tu ni, ah. Lado nan tuo tu ko. Bulan balakang buahnyo. Anu, 12,5. Dah itu dah, yo, apo lah, 10.000 lah kilo deh. Tapi untuang 2,5, awak tu lah tibo di Sunjuang tu lah, dak makan awak lek dah, dah. Yo, itu, kini kan, mano ka makan tu cainyo. Yo, dak ambiak-ambiak untuang teh ketek, untuang ongkos oto awak yo, yo. Ado, ado nan banyak nan mudo lo. Agiah lah awak lah deh, 10.000 kilo deh, muah. 10.000 dak lah. Oh, panjualan awak 12,5, awak je lele, tanyo awak panjualan awak 12,5 deh, apo? Di Lahan Panjang lah. Ha, di Sunjuang tu dak akan awak dah, dah. Tibo di Sawahlunto, ah. Balago jo tulang jo sup tu nyo, dagiang lah, dagiang lah. 10.000 dak muah lah. Oh, banyak biaya bapupuak, ai. Bapupuak bakalia dalam tanah. Aduh. Muik lah, bah. Bia 10.000 lo lah deh, muik, bah. Dah 10.000 dak lah? Muik, muik, bah, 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 muik lah. Dah, 10.000 lah, eh. Ayo, muik lah, uh. Labiah datang lah. Oh, yang iko, iko. Ah, ado lah. Ado yo. Ah, cabiak lah tu, apo lah. Dah, iko, payah tanam ah. Oh. Ndak, bukan itu, dah awak bali lah. Dah, dia awak, ah, mano lah ado nan 60 kilo dah ni, yo. Yo, udah tu lah, kalau kilo lah, ado 60 yo, tahun, ah, patang mah. Ini dia lado jual lah, tapi lado cabiak-cabiak, apo, cabiak lado lah. Awak ka mamuek saton dah lah, mulai dari urek sampai ka batang lah tu. Yo. Tak apo ko lah, ambiak ko. Muik tak tolong lo, duo lo. Wah. Muik ko lo, duo kan, apo ko. Muik lah. Tak boleh, awak bagi sini ni, ha. Yo. Tak kalau bola dah, dah. Apo boleh cabiak, boleh cabiak, duo lah. Yo, tapi lah, dah, dah, apo isi, dah, polak dah, polak, polak, polak tu kali. Cabiak, ah, jadi kalau polak lah, jual lah, cabiak lah, duo lah, buek lah, apo buah lah, lah. Oh. Buah kini apo? Isuak lah. Isuak lah, lamo lah. Dah, betul lah caro lah. Dia kami dek nak barangkek kini, yo, dah mah. Harus tibo, ah, lado jam 9 pagi, jam 9 malam ko di Lahan Panjang dah. Stok abih ni lah, bak impor ka Singapura bisuak tu. Apo iti ko dek dah lo? Ah, kalau dah cukuik iti ko lah kartu ATM ko masuk leh. Tu lah awak lah. Cabuik bah. Mano ATM ko? Yo cabuik lah, tang-tang tu lah, apo lo. Ko mano ATM ko? Yo, sini lah, apo tu ni ka bank tu. Oh, tu caro, eh. Dah itu lah, dah apo lah. Cabuik lah, sang dah apo lah, banyak dah rokok dah. Ada, ada, mungkin dah kalau lado lah buah lado, lah lagi dah. Ni kalau deko dah pandai je bali kan tuan dah. Kalau piti, kalau awak manusia, ado dah cangguak piti dah. Cuman deko caro dah, ado mak dah lah. Liak, liak. Dah tu dah, ah, cabuiknyo lah. Ah, dah, dah. Dah cabuik, cabuik lah, eh. Caro ni tu dah, dak mau jual bali tu nak basuah dah ni. Eh, dah tak? Yo, nak cabuik lado tu, yo kan, buah-buah kat lain lah. Awak muik lah nan mau datang nan raso ton awak geti 60 lo. Saton 60 ati, ya? Yo. Yo, jadi 1 kilo. Kan lagi kalau joli namo lah. Kalau sakilo lo, nah, 60 dah mah. Iyo. Ah, saton lah oli namo 60. Yo, gaya dah. Satu. Yo, dah, gaya dah. Itu yang mimuik namo tu lah dah. Yo, gue malu lo. Di, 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 di. Ah. Mano banyak kilo tu saton tu, yo? Ado nanti lah. Hei, Bos. Tadi ado nak jua nak 60 sakilo dak? Iko dah nak bali, saton tu 60 ah. Yo. Ah, saton tu 60 mungkin dah mati, ha, dak lah. Saton tu banyak mah, dak muik lah, isuak cari urang lain isuak. Ado tu dah, bang, bo, tolong kan lah, capek lah ni, ado sain calon tentang lemak ah. Tantu banyak biaya mah, buak lai ha. Oh, salang ni yang galam. Oh, mahal jua bebek gadang ni. Ko 60 banyak. Iko serius, ya, bara? Ko dah bali ado silo. 10.000. 10.000. Tambah lah 1 rupiah lai. 10 satu lah. 10. Tu lah penjualan 2,5 awak di Alahan Panjang mah dah. Tu alahan 2,5 tu tipis bana kan. Tu dak makan awak di Sinjuang dah. Tibo di Silungkang beko makan sup ajo tulang jo akannyo tu. Yo, tambah lah 1 rupiah lai, 10 satu mah. Yo. Jadi, entah bali paket malam ko, nampak dia na BRG TV ke dah. BRG TV ke apo? Yo, film urang iko. Iyo dak gaya. Yo, tambah lah 1 rupiah tu lah. Yo, kan 11 yo. Yo. Yo, muik ado masuk lo. Jadi, awak telepon kota tadi tu. Oh, jadi bawa piti, buat tanah tesuak lah, murah. Yo. Ah, dak gaya. Halo. Amuik lah lai, nan 2 ton tu. Ha. Ah, limo, nan 2,5 bapur ka Kambaru. Ah, yo, yo, yo. Yo, tu lah, yo. Yo, tu lah, lo.